Merci. 1980. 1982. 1986. Ich haoj van Gelaen, det is Oeterloo. Ich blief in Gelaen, det is Oeterloo. 1990. Allein wis se niks, biejein wis se alles. En es 't dan alles, 1999. 2009. 2015. 2023. Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe bis mien kompas, vastelaovend. 2024. 2026. Wae zal 't waere? Welkom op 't Leedjesgala Gelaen. En tekste zeen gesjreve, artieste zeen gezeve, ze höbbe groete mis gedaon. Mer de hie nog zoete leve, ein podium veur eve en hie veur te staon. Spotlights, die waere zoe óntstaon, de tent weurt aafgebraoke, de bühne hie de stömming. Ein zaal vol enthousiast publiek, van casual tot chic en hiel väöl gooje zin. De Wil, de klanke van de Biltstad. Recht oet 't originele Gelaense blad. Hie weurt vastelaovend good beleef. Welkom hie bie 't Leedjesgala Gelaen. Welkom hie bie 't Leedjesgala Gelaen. Goojenaovend allemaol. Jao, ich huur niks trök. Ich zag goojenaovend allemaol. Kiek, zoe wil ich 't de res van de aovend heure. Zoe wie ich net al bezóng, welkom op 't Leedjesgala Gelaen. Noe huur ich sommige van uch dinke, 't Leedjesgala Gelaen, waor 't neet 't GVK? Det waor zoe, mer sinds dit jaor is ein hiel mooie werkgroep mit ein aantal jóngere d'rin geslaag óm ein nuuj jeske te gaeve aan 't GVK. En vanaaf dit jaor zeen veer 't Leedjesgala Gelaen. Dao maag bès effe ein applausje veur gegaeve waere. Mien naam is Lonne Kiele en ich gaon veur uch vandaag de aovend aanein kalle. Ich höb zelf de mooie eer moge höbbe óm ouch ein aantal jaor trök mit te moge doon aan dit hiel mooie evenement. Mer dit evenement, wie geit dat ein bietje in zien wirking? Veer höbbe zoe es vanouds, höbbe veer natuurlik de categorie de sjlager. Wae geit dit jaor de nuuje sjlager winne? Mer veer höbbe ouch get zeer unieks. Veer höbbe namelik ein boetegeweune categorie. 't Haet ein bietje te make mit wat ich zoe net höb gedaon. D'r zeen namelik ouch ein aantal luuj die mitdoon in de boetegewone categorie. En die gaon veur uch ein leedje te hure bringe dat ein bestaond nummer is, mer waal mit ein originele Gelaense platte teks. Mer jao, veer kinne natuurlik niks zónger ein band, zónger jurylede en zónger artieste. Dus es geer effe begint te klappe, dan gaon ich die allemaol nao bove rope. Jao? Gaon v'r beginne mit de Bertha Band. Maag ich nao veure Paul Donners, Ronald Claessens, Roger Herpers, Maurice Geilen, Eloy Zalde, John Hamers, Maarten Smits, Anita Jette, Ron Zalde en Ben Erkens es muzikaal leider. Dao achteraan kump veur uch de jury, want waat is ein leedjesconcours zónger jury? Maag ich ein hiel groot applaus veur Henk Peters, Guus Stijnen, Phil Bonen, Chrissy Stijnen, Guido van de Heuvel, Rini Nijssen en Katja Hens. En blief mer klappe, blief mer klappe, leef luuj, want hie kómme de artieste die deze aovend veur uch gaon völle. Maag ich nao veure Erwin Hoops, Moulin Rouge, bestaonde oet Inge Hendricks en Nina McGonigal. Feestduo Maag, bestaonde oet Mark Heijboer en Frank van Uden. Rem en Fem, Remco Egge en Femke Kluitenberg. De ABBA Girls, bestaonde oet Brigitte Klunders en Marie-José Soots. Vastelaovesbende Noortje, Vera en Frederik. Kevin Nobles, Demi Wiertz en Kevin Quicks. De Sociëteit Oud-Prinsen, oftewel het SAP. En maag ich dan nog ins nao veure Richie Baks en Charlotte Baks. Zoe wie ich net al zag, welkom op dees hele sjoone aovend. En achter mich steit ech ein heleboel mit super getalenteerde artieste veur uch, die ech ein fantastische aovend veur uch in petto höbbe. Mer wie wirk deze aovend? Veer gaon 12 leedjes te geheure bringe, sjlagers en boetegeweune leedjes. Geer maag dao op stumme. D'r zeen twee stumbekers hie veur mich. Det zeen die mooie iezer bekskes. Dao kint geer aan dees kant estebleef ederein veur de boetegeweune invölle en aan dees kant veur de sjlager. Op de stembiljetjes kint geer zeen veur welke categorie waat is. Wèt geer 't neet, dan kóm 't effe vraoge. En ich zal 't nog ein kier benumme. Veer gaon dus aan de gang mit 12 leedjes. En laote veer mer gewoon starte. En det doon veer mit de winnares van veurig jaor. En dan maag veur geklap waere. Jao. Nou. Alles te begriepe, de tied.